Ia, whatalo whātu mamalu al tātou au lotu ma le kalesia o le aso na whamanatu ina ai e le kalesia e whakasai Porirua. Lona auria mai o le 5 ono o na tausanga talo na whawaina mai le awhi visalau ono 10 Ia, mau atoa ia i le aso ia lona 5 ono tausanga ma se anganga whawhitai o le ulotu le o mai whatasi o whanau. Ia, ai mai se o tūpulanga se o lava e mātutua. Ia e whamanatuina ia le nei foi mea lofo foi na mai le tua moro matu ola whalenganga. Mauri foi le whawhitai whaife au ma whawhenga inga sa āsaina le ngasuo le tae au i le amatai na mai o le nei au lotu. Ia mai se o nai a inga na amatai a inga e sfulmaltasi le kalesia le awhi vislau na sfulmalvalu. Ia a le ua o atu le valu sfulu ia mata fale. Ia mati akono e 5 montupu o le ua ngā lulu e tono o le ulotu ma le kalesia. Tele lava atia enga o le kalesia o le ngata o lona ola whale nganga atia eina o whanau. Ia e whapea fo ia na unanga mo le lautele o le nei fo i vaenga o lo o iaile au lotu. E tono o Waitangirua i Porirua nei, Porirua East. Ia, ma o lo iaila na o ngā mata, lo iaia na au nanga mo le soifua maloloina. Ia, ai mai se foi o le itu tau soifua maloloina o tina, ta maitai. Ia, whapea foi le o ina o whanau. Mai o se nganga whawhitai. Ia, ona o mwhai o nā vei ma o mpenina man whanau. Whai mataitai o le ulotu ma le kalesia. Ia, i le nei foi vai tau o lona tala whasolpito. Ia, i manuia tele le aso whanau o le kalesia e whakasai Porirua i le nei aso. Ia malo whalo tele. Haftai.